Atu caan theng te ah hin ka u ka nau vialte hna ca siseh, Khrih ah ka u ka nau vialte hna caah siseh, hi bia a theimi vialte hna caah kan herh tukmi thil Bawipa sinah kar kan hlannak, kan nunnak hmannak ding siseh, Bawipa nih a kan timhtuah piakmi nun siseh, kan hngalh khawh lomi, kan theih khawh lomi tete hi vialte hi Bawipa loin le kan si kho fawn lo. Cu tikah i a dawtmi a fale ai timi hna, zumtu ai timi hna, Pathian fa ai timi hna nih kan nunning, kan hmanning, kan kal thiam lonak tete, Bawipa sunparnak kan langhter khawh lonak tete hna, kan herh tukmi thil hna an um caah cute cu atu caan thengte hin ka rak chim lai i cucu ka van peh ko la. A hramthawk tein a hramthawk tein nun kan i thlen ning in zeitindah kar kan hlan lai, zeitindah kan nun ṭhan lai, zeitindah Bawipa nih lam a kan hruai lai, Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lai timi tiang kha Thiang Thlarau nih cawnpiak lo ahcun zeitindah Jesuh duhnak zong kha kan hngalh khawh lai timi tete hna kha ka rak chim lai caah ṭha tein ka ngaihpiak ding zong in kan sawm hna. A pakhatnak ah Khrihfa kan si i nu paw chung kan chuah le cangka hin nu le pa Khrihfa a simi cu Khrihfa kan si beh ko. Cucaah cun Khrihfa kan si i kan hung ṭhang i kan ngakchia in kan rak ṭhang i khatakhan Sunday sikul a kalmi kan kal, khatakhan nunnak te kha Jesuh kong te kha kan cawnpiak. Jesuh kong a sining, Pathian sining te hna kha Baibal chung i kha a kan cawnpiak. Cu tete cun kan kal, kan kal i tipil innak tiang kha kan hung chuak ko. Kha tete khan kan hung ṭhang thliahmah i a kan cawnpiak i Baibal ca hi a kan cawnpiak tikah hin hi Baibal ca hi a konglam Pathian kong, Jesuh nih rianṭuannak kong, Thiang Thlarau nih rianṭuannak kong khakha a kan cawnpiak. Asinain nihin ni caan ah khakha a rak kan cawnpiak tikah Cucu kan nung thiam ti hna lo. Hi a chung i Baibal chung i a kan cawnpiakmi nun kha kan nunnak nih a va phan ti lo. Cu tikah khakha te khan a kan cawnpiak i kan kal thluahmah ko. Kan kal thluahmah tikah khan khakha kan nun aa thleng ti lo. Kan chunglei nun aa thleng ti lo. A kan chimh i Jesuh cu Pathian Fapa a si. Jesuh na in khamh ee, na sualnak vialte an ngaihthiam ee a kan ti ko na te khan na zum maw kan ti, zum kan ti tikah na hrin ṭhan kan ti, tilpil innak te hna kha a kan tuah ko. Asinain khakha tikah khan kan nunnak chunglei kha aa thleng kho lo. Kha vialte kha chunglei aa thleng kho ti lo. Khata khan kan ṭhu kan dir i biakinn kan panh, biakinn lam kha kan panh ve. Cuticun khua kan sa, zu kan ding, Khrihfa kan si, kan i pum, khata khan kan ṭhu kan dir ko. Cucaah cun cuticun kan hung ṭhang tik i micheu hi Bawipa nih a kan zaangfah tuk i zudin saeinak te hna ah a kan kawh-auhmi kan um. A phunphun a kan kawh-auhmi kan um cio. Cucaah cun cu a kan kawh-auhmi ah kan i palh tawnmi te kha chim ka duhmi si. Cucaah cun zu dingmi pa kan si tikah cu zu kan din cuahmah lio te hna Bawipa nih a kan kawh-auh. A dawtnak vel a liammi a kan toih i cu a kan toihmi kha kannih nih kan hngal ti lo. Kan hngal ti lo i Bawipa mithmai kan kawl ti lo. Zudin saeinak kha kan van i phiat tikah ah Bawipa nih a kau a rianṭuantu dingah kan ti colh. Cu tikah cun a rianṭuantu ding ti kha kan i lak colh lengmang. Minung nih hin kan i lak colh. Cu tikah mifim mithiam mi catang nei kan van si tikah cun Bawipa nih lungthin thar a van kan pek tikah a zaangfahnak a kan toihmi, a dawtnak vel a liammi keimah mithmai kawl hna seh ti duh i a mithmai ṭha a kan hmuhtermi te kha kan i lawm tuk i kha tikah khan catang nei deuh a simi hna cu Pathian rian ka ṭuan lai tiah kan i thawh colh i Baibal siang kan kai. Cuticun kan rak chuak i mipi zong nih khan kan hman colhmi hna an um. Kan hman colh hna kha khan Baibal siang kaimi kha Baibal kong kha an cawnpiakmi hna Baibal, Baibal a background kha an cawnmi kha Jesuh nih hitihin a rak chim tiah a konglam kha kan cawnpiak colh. Kha pastor rian pastor an ṭuan colh kan pek colh hna tikah khan a konglam ah kan chimh. Pathian nih cuticun a ti a hramthawk in cuticun sining si timi kong a kan chimh. Thiang Thlarau a kan pek i laksawng a pek i Thiang Thlarau nih cuticun a kan cawnpiak timi kong kha a konglam sining kha kan cawnpiak. Cu tikah kha zuri pa a kan auhnak cio khan Bawipa rianṭuan ah kan i thawh. Kan i thawh tikah khan Bawipa mithmai kan kawl ti lo i Baibal siang kan kai, kan cawn tikah cu kan cawnmi a konglam kha kan chim cang. Cu tikah kan nunnak nih a tong ti lo. Baibal chung Jesuh nih a kan cawnpiakmi kan nunnak nih a tong ti lo. Pathian nih a chim duhmi kan nunnak nih a tong ti lo. Tong lo khan cawnpiak kan si cang. Cu tikah kan chunglei aa thleng ti lo. Cawnpiaktu zong kha an i thleng ti lo. Cucaah cun cu zawn te ah kan herh tukmi cu Bawipa nih a kan kawh cio tikah hin lawmhnak he a kan khahter tikah hin Bawipa mithmai kawl duhnak ka sinah ra hna seh. Jesuh nih keimah mithmai kawl hna seh. Zeidang vialte nak hin Pathian pennak le dinnak hi kawl hna seh ti a kan duh tuk a kan duh tukmi si. Cucaah cun kan lungthin ruahnak, kan sual kan palhnak cio, a kan kawh auhnak cio khan ka sinah ra hna seh. Zeidang vialte nak in Pathian pennak le dinnak hi kawl hna seh tiah a kan ti. Cucu kawlnak ding ahcun Baibal ca zong rel hau ko. Siangkaimi hna nih an kai bantukin. Cuticun a kawl zia zong kan thiam lo. Rian zong ṭuan pah buin kawl khawh si. Cu tikah Bawipa hi Jesuh nih a kan cawnpiak zeidang vialte na Pathian pennak dinnak kawl hna seh tiah kan ti tikah hin cuti cu zeitindah a si hnga tiah Jesuh kha hmuh duh le hngalh duh le cu a bia ngaih duh ti ahcun cuti i Baibal ca kan rel cuti kan kal tik ahcun cucu a duhnak kha pakhat hnu pakhat cawnpiak ding si. Cuticun a kal dingmi kan si. Baibal siang kai lomi hna ca zongah. Cun Baibal siang a kaimi hna zong kha Bawipa nih a rianṭuantu ding a kan auh an ti tikah khan Baibal siang kai a konglam kha a background a sining AD kum tiang kha an cawnpiak hna. Cu vialte hna cu a kan chimh. Asinain mah kha zawn te an i palh tukmi cu zeidang vialte nah Pathian pennak le dinnak kawl ko law tiah a kan timi te kha kawl hmasa loin rian an ṭuan. Cu tikah rian pastor rian an ṭuan. Evangelist a kalmi an um. Kha bantuk khan an kal tikah cu vialte hna cu hi Baibal chung hi nunnak in Pathian pennak dinnak zeidah a si hngalh a hau. Cu tikah Pathian pennak dinnak timi cu zeidah a si rih ti si ahcun Bawipa Jesuh nih a kan uk khawh hau. Cu lawng hmanh si rih lo. Bawipa aw hrim theih hau. Jesuh nih ka sinah ra u, ka aw nan theih lai ti. Cucaah cun Jesuh aw theih hau. Cu Pathian pennak chungah kan luh khawhnak ding, cu Pathian pennak dinnak cu kan hngalh khawhnak ding, kan pep khawhnak ding ahcun cucu Jesuh sin bak ah kal hau. Jesuh bak fuh kan hau. Jesuh bak hmuh kan duh hau. Jesuh bak ton kan hau. Cu kan ton bak hau. Cucu kan hmuh khawhnak ding ahcun zoh ding bak si cang. Cucaah cun Baibal chung an um dih cang Jesuh nih. A ka dawmi nih ka bia an ngaih lai ti cucu a ṭial thluahmah cang. Cucu nun cu Baibal siangkaimi hna pastor hna nih hin kan pastor hna nih hin cu mithmai cu an kawl ti lo nihin ni caan ah. Kawl an philh cang. Bawipa nih a rianṭuantu ding a ko an ti i cu vial ah cun an i lawm tuk cang. An i lawm tuk i asinain Bawipa duhnak an hngal ti lo. Bawipa lungthin an hngal ti lo. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak kho ti lo. Cucaah cun Jesuh nih a timi cu Pathian pennak dinnak kawl ko ti. Cucaah cun Pathian pennak dinnak kan kawl nak nih nan hmuh hrim la ti caah cucu lungthin nih lak in kawl hau. Cucaah cun kei zong tette ka khan piak hna la. Kha cucaah cun tette kei ka khan la. Bawipa nih a ka tonter thliahmah tikah hin cucu ka khan thluahmah hna la. Ka tonmi hi ka khan la. Baibal siang kaimi hna nih Cu an tonmi cu hi background an chimmi Jesuh kong le Pathian kong le Thiang Thlarau kong kha an chim. Cucun tuah hna seh, nung hna seh ti a kan duhmi kha a chim an chim. Asinain cucu nun cu va ton ding kha an pemh ti lo, an hngal ti lo. Cucaah Jesuh aw an thei ti lo. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ti lo caah atu cu tette khan ka duhmi si. Cucu a hramthawk ah aa pehtlaimi si caah cuticun kan nunnak hi Baibal siang a kaimi hna nih cuticun nun an hmang ti lo i Baibal siang kai lomi hna zong nih Bawipa nih zaangfahnak an hmuh tik hna khan an i lawm Bawipa ṭha tuk tiah an ṭhu an dir sawh i Bawipa an thei ti lo. Thiang Thlarau nih cawnpiak ti hna lo. Thiang Thlarau nih chawnhmi an hngal ti lo. Cucaah cun kan nung thiam lo. Kan lungthin hi aa thleng kho ti lo. Ai thlen khawh ti lo caah cu zeitindah Baibal siang kai lomi hna nih an ṭhen thluahmah lai. Bawipa sunparnak an lamhnak hmun kip ah Bawipa sunparnak a langh lai i Bawipa tette ṭha an si khawhnak ding kha cucu chim ka duhmi si. Pastor hna zong nih cucu an theih tikah cun Bawipa mithmai bak kawl ding. Bawipa mithmai bak kawl hau. Mipi cawmtu, mipi hruaitu kan si si ahcun mipi hruainak in Bawipa aw ngaih hau, Bawipa aw theih kha duh hau. Zeitindah ka tuah hna lai, zeitindah ti si loin Bawipa sinah kal hau, Bawipa mithmai bak kawl hau, Pathian pen dinnak kawl bak hau, Bawipa nih chawnh bak hau, Bawipa nih chawnhmi hngalh lo, Thiang Thlarau nih chawnhmi hngalh lo si ahcun cucu mipi cu zeitindah an luat khawh la? An luat kho la lo. Damnak um la lo. Cucaah cun kan dam thluahmah nak ding, Khrihfabu a damnak ding siseh, mipi pumpak kan damnak ding siseh, Bawipa sunparnak kan langhter khawhnak ding khan atu hi ka van chim thluahmah lai i ka tonmi tete tete ka van khan thluahmah la. Kan tampi ka tonmi um ve nain cucu chikkhat pi ah chim awk ṭhat lai lo caah ka tonmi tlawmpal te ka van chim lai i cucu Bawipa mithmai kha Bawipa nih a ka zaangfah tuk i lungthin thar a van ka pek i Bawipa mithmai te ka kawl. Ka kawl tikah hin Jesuh nih aw hitihin bia a chim aw hitihin ti ka tette nan si lai e ti aw Bawipa nih kan dawt tuk hna tiah kan ti. Pathian nih aw a kan dawt tuk. Cucaah cun e ka fa tiah kan ti aw Pathian fa ka ti aw tiah ka van ruah tik Jesuh nih a kan cawnpiakmi nun a van chim thluahmah tikah aw a si maw a si maw tiah a ti. Ti le thlarau hrin si lo ahcun Pathian pennak chungah khan nan lut kho la lo ee ti. Cu tikah ti i hrin ṭhannak cu Pathian pennak kha hmuh hmanh nan hmu la lo ti. Cu tikah Thiang Thlarau i hrin nan si lai ee tiah ti le Thlarau hrin a simi lawng nih Pathian pennak chung an lut kho lai ee tiah a ti tikah cu ti hna cu ka ruat cang. Ka ruat hna tikah aw Jesuh hi tluk nih a ka dawt i cute cu zeitindah si hnga ka hmuh ve lai Pathian pennak zeitindah si ka kawl ve lai ka hmuh ve lai tiah ka zoh lengmang ka zoh lengmang. Cu tikah cun cu ti le thlarau hrin nan si tikah nan khuaruah har hlah u tiah a ti ṭhan rih. Johan thawngṭha ngan pathum chungah a ti rih. Cu a ti rih tikah cun aw thlarau hrin ding cu zeitindah si khawh lai tiah ka ruah cang, ka zoh cang. Cu tikah a tang a van ti thluahmah mi cu thlarau i hrin thlarau hrin si awk cun thlarau in a chuakmi si awk si tiah a ti ṭhan rih. Cu tikah thlarau hrin nan sinak ding hin nan khuaruah har hlah u ti. Cu tikah cun nan khuaruah har hlah u ti thlitu tahchunh cang. Thlitu khi khuazei ah dah khuazei in dah khuazei ah dah a hran i a kal i khuazei in dah a rat khuazei ah dah kal timi khi nan hngalh lo bantuk khin Thiang Thlarau hrin simi cu a si ve ko e ti ah cu si ahcun Bawipa nih a duh ning in thil hi a tuah khawh. Cucaah cun ka ti ka zoh lengmang ka hmu lo. Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak pi nai khat la ti lamkaltu a ngan pakhat pariat chung hna van ti ah ya Thiang Thlarau ṭhawnnak ka khat ya ṭhawnnak zong ka neih ṭung lo zeihmanh ka um ṭung lo tiah ka ti. Cuticun a ka dawmi nih ka bia nan ngaih la ti Johan thawngṭha 14 ah a ti ṭhan rih ah a bia Jesuh nih a kan cawnpiakmi ka van zoh ṭhan tikah ka hmu thiam ve lo. Ka hmu thiam lo. Kaa lawm tuk. Bawipa nih a ka dawt tuah, a ka zaangfah i a vel a liammi thawng khan kaa lawm tuk nain ka nung thiam lo. Bawipa aw ka thei ti lo. Bawipa nih zeidah a chim duh chanmi timi ka hngal ti lo. A bia cu ka relnak ka nunnak tling ti lo. Cucaah cun a donghnak ka hmuhmi a um. Cute cu ka lungthin ka ruahnak aa thleng thiam ti lo. Cucaah cun kaa lawm tuk nain ka nung thiam ti lo, Baibal chung a tling kho ti lo. Jesuh nih a kan cawnpiakmi nun ka hmu thiam ti lo. Cucaah cun zeidah ka tuah ṭhan ti si ahcun Matthai a ngan 17, 21, 20 in 21 kha a timi cu an ṭamci zumhnak tiah a ti i khate kha Aw, hi vialte hna hi rawl ulh thlacamnak cun a si kho lomi zeihmanh um lo ee tiah a timi te kha a chim. Cu tikah Jesuh nih Matthai, Johan Thawngṭha 14 ah 21, 25, 21, 23, 23 ah a chimmi cu a ka dawmi nih ka bia an ngaih ti lengmang. Cucaah cun A ka dawmi nih ka bia an ngaih ti. Jesuh ka duh tuk ve cang. Ka duh ve tuk cang. Cucaah cun Jesuh ka duh caah a ka dawmi nih ka bia an ngaih ti caah khan a bia ngaih ka duh. A bia ngaih ka duh caah hihi ka va hmuh ko. Matthai a ngan 17, 20, 21 chung khi ka hmuh ko. Aw, an ṭam ci te zumhnak an neih cu a si kho lo men lo. Tlangpi hna zong an ṭhial ko, ṭhial ti u la, ṭhial ko ko la, tiah a ti. A van peh thluahmah mi cu khuachia zong nan ṭhawl khawh ko la, zeipaoh hi a si kho lomi um lo, tiah a ti mi kha ka hmuh cang. Cucu rawl ulh thlacamnak ti caah, cuti cu a ka dawmi na ka bia an ngaih ti caah, cu bia cu a si kho lomi um lo ti caah khan, cuti cu ka zuan hnawh ve, ka ṭih tukmi si. tette khan tawn asinain a hram aa tlaih caah khan zeitindah nun kan ṭhannak ding, zeitindah Bawipa aw kan theih khawh lai, zeitindah kan kal la timi te kha chim a hauh caah hi tette khan sami si ko caah cucu zong cu chim ṭhiamṭhiam a hau. Cucaah cun cuti cu rawl thlacamnak te cu cheubang rawl ulh te kha kai ot ve i ni 30 le ni nga ka kal te khin ralṭhatnak a pek. A ka pek Bawipa nih a ka chawnh i ralṭhatnak pi a ka pek. Cuticun ka fiang huaha lo a chawnhmi hmanh kha a duhnak kha. Asinatein ralṭhatnak a pek caah khan na thum kal ṭhan ka duh tuk. Ka ton lo si ahcun Bawipa hi ka ton lo ahcun na sarih kal ṭhan la. Bawipa nih a chawnh lo si ahcun na sarih kal ṭhan la, rawl kulh ṭhan lai ee tiin ton hrimhrim, hmuh hrimhrim, a aw theih duh hrimhrim, Bawipa nawl ka ngai ve cang la, dawt ve kha ka duh caah khan cute cu ka zuan hnawh ve. A si kho lomi um lo ti caah cucu Pathian pennak le dinnak kha kawl law nan hmuh ko la ti caah khan kha kha ka hmu thiam lo. Cucaah cun chunglei si Pathian pennak cu. Pathian pennak cu chunglei ah ummi si. Cucaah cun ka hmu thiam lo, ka hngal thiam lo, ka lungthin aa thleng thiam lo. Cucaah cun rawl thlacamnak a si kho lomi um lo ti caah khan cuti cu ka van kal thiam ah in na thum ah khan Bawipa nih Thiang Thlarau nan cungah tlun tik cu ṭhawnnak pin nan khat lai tiah a timi lamkaltu a ngan pakhat hme pariat chung i kha a hong king. Cu rawl kulh lio cun ka celh lo lio te ah khan rian ka ṭuan pah in rawl ka ul. Ka duh tuk, Jesuh ton ka duh tuk. Kaw nan theih la ti caah khan ka duh tuk. Thiang Thlarau nan cawnpiak hna, lam an hruai hna la ti caah khan cute cu ka duh tuk i na thum rawl kul ah khan cucu ṭhawnnak pi ka cungah tlung taktak ko. Khuazei in dah rat ka hngal lo. Jesuh nih Johan thawngṭha a ngan pathum chungah thlitu a tahchunh. Khuazei in dah rat i khuazei dah kal nan hngalh lo bantuk hi Thiang Thlarau hrin cu si ko ti. Cucaah cun cubang hna cu ka hngalthiam lo i cucaah cun rawl ni thum kulh ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak khuazei in dah a rat ka hngal lo. Ṭhawnnak pin ka khat ko. Ka thi cang la ka ti nain ka thi dengmang rianṭuan pa in rawl ka ulh i cu tikah ka thi dengmang asinain an ni thum zing ah Thiang Thlarau ṭhawnnak khuazei in dah a rat ka hngal lo. Ṭhawnnak pin ka khat i rian kha pakua ah ot ding ka si ka tli colh ko. Ka tli colh, ka ṭuan colh ko. Ṭhawnnak pin ka khat i ka ṭap lengmang. Cuti cun ka kal i Bawipa Jesuh nih a chimmi te kha an hung tling. An hung tling tikah ka duh chin lengmang cang, ka duh chin lengmang cang. Cucaah cun rawl rian ka ṭuan pah te hna hin thaithawh ai funh caan te hna hin rawl rawl te hna ei lo in rawl te hna kawl ko. Khatakhan Bawipa nih a ka zaangfah, a ka chawnh thliahmah. Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak thliahmah. Dawr rian hi a ka pekmi Jesuh nih a ka pek ṭhiamṭhiammi si. Cuticun a ka hruai i amah te kha ka zoh lengmang. Thiang Thlarau lamhruainak te kha zeitindah ka hruai ding te kha ka zoh lengmang i a ka chawnh tawn. Rawl te hna ka ei kho lo. Rawl ei kho lo te hna in Bawipa nih a ka chawnh i cuti a ka chawnh tik cun rawl te hna ei lo in ka um i nili ninga ka ei lo te hna khin Bawipa nih biachim ding te hna kha ka pek i cuticun ka chim. Aw kha tete khan ka kal. Cucaah cutete cun Thiang Thlarau he biakamnak tiang zong ka tuah. Cun kan van kal thliahmah i harnak ka tong ve. Bawipa fale hna biatak a chimmi cu atu lio ahcun kan doh cuahmah hna caah hin biatak ka chim tikah cun Jesuh nih chim a ka timi te kha a bia ka ngai bak ve ka chim bak ve in ka doh thluahmah tikah Bawipa sinah ka chim. Ka ti ning ka chim tikah cun rian zong a ka pek. Rian zong a pek, ka sining vialte a ka chim. Cu tikah cun na thinphang hlah law tiah a ka ti tikah khan khatte khan ka kal i rian a ka pek. Rian a ka pek tikah khan khatte in ka kal i rian a ka pekmi zong kha tette khan thluahmah hna. Cucaah cun cu rian a ka pek tem zong cu hitin si fawn. Paul nih chimmi cu laksawng hi kan i tlak ning hin mikip hi a kan pek cio. Cu a petu cu Khrih si ee ti. Cucaah cun cu ah a kal thluahmah. Khakha kha a rak tling thluahmah. A cheu cu lamkaltu zong a pek ko hna, profet zong a pek ko hna, thawngṭha chimtu, pastor te hna an pek ko hna i an i tlak ning cio a pek hna i timi te kha cu zong cu hong tling ṭhiam rih. Cu tikah cun cuticun kan hong kal thliahmah i khattete khan Thiang Thlarau nih ca thiammi ka si lo. Cu ca thiammi ka si lo tikah khan zeidah a um ṭhan ti si cun Norway ca theory motor phitnak ding license khi hmuh ding ka si. Kei ca thiam lo tuk mi siang kai lomi ka si tikah cuti ka van kal tikah cun zeihmanh ka thiam kho lo, ka hngal kho lo, ka rel i a rel hmanh ka thiam lo. Sepet a biahalnak hmanh khi zeidah a biahalnak a ra ti an ka hal hmanh khin a theimi ka si lo. Cuticun ka kal i ka ti kho ti lo i an ni sarihnak ah ka lung a dong cang i ka kal ti lo i cu tikah cun Bawipa nih a ka zaangfah i a keimah ka si cang lai kan bawmh cang lai a ka ti i zing in a ka thawh i mah cucu ṭah bu in tlanglawng kai cit i ka va kal i a ka unter. Amah nih ka kut hi cawi selaw lo cuticun a ka sawhter i a awngmi ka si. Kha tete khan ka kal i ka duh tuk i Thiang Thlarau hi a zungzal umṭi dingin tiah biakamnak ka tuah. Biakamnak ka tuah i diary ah kai ṭial. Aw mah tete khan kan kal tikah khan Thiang Thlarau nih lam a ka hruainak tete kha a ka hmuhter. Cuticun Khrihfabu zongah khan ka kal, kan i pum, Bawipa te ka zoh ko, ka rak ṭin. Mah tete khan ka kal. Zeihmanh Khrihfabu ah ka cahmi zong hi Bawipa nawl ngaih te lengmang si ko. Rian le zeidang dang vawleicung thilri kong ka cah bal lo. Zeitik hmanh ka chim bal lo. Inn ah thlacamnak an tuah zong si zei bantuk paoh hin Bawipa nawl ngaih ka duh ee tiah ka ti lengmang. Cutete cun ka kal i Bawipa nawl ngaihnak te kha ka zaangfah thliahmah. Cun ka kal i Thiang Thlarau hi hawikom sinak hawi tiang hmanh kha ka nei lo. Cucaah cun Jesuh nih a ka chawnh ṭhan i hawi ṭha Amah kha hawi ṭha a ka siam rih hoi. Cuticun hawikom ṭha, Thiang Thlarau hi hawikom sinak tiang kha cutiti cu a ka cawnpiak i amah he kan umṭi kan kalṭi. Ka diriam tuk i a ka thlahnak hmun tete, lam a ka onpiaknak hmun tete ah hin minung he cucu a bia chim ding a ka pekmi nak hmun he te khan cuticun kan ṭhu kan dir. Cutiti cun ka kal tikah ka tonmi te cute cu ka van lonh thliahmah cang lai i a tam pah caah khan ka van lonh ta duhmi cu zeidah a si ti si ahcun naite i ka tonmi kong ah cutete cun kan nunnak hi kan hman si ahcun Bawipa nih hin lam a kan hruai la. Cucaah cun zumhnak kan neih zongah khan cucu zumhnak timi cu kan rak i palh tawn lengmang ka timi te kha nan ka theihpiak thiam hau. Bawipa nih a kan kawh tik hin a phunphun a kan kawh timi te kha ka chim cang. Cucaah cu a phunphun a kan kawhnak te khan amah mithmai bak kawl hau. Pathian pennak dinnak pakhat kawl ding ti kha a kan cah tami si. Cucaah cun cu pakhatnak nan kawl la timi ti kha cuti cu kan duh hau. Kan cohlan bak hau. Cun Bawipa bia hi kan duhmi lawng kan cohlan, Jesuh bia hi kan duhmi lawng kan cohlan si cu a si kho lo cu. Cucaah cun kan duh taktak si ahcun a cau cohlan dih hau. Cucaah cu kan cohlan dih khawh ding ahcun a si kho lomi um lo tiah a kan timi lam te kha kan zulh hau. Cucaah rawl aa thiam nih cun rawl ulh thlacamnak bak lawng a si an ti. A si lo lungthin a kan bawmtu bak si. Cucaah cun a si kho lomi a si ter khotu cu rawl ulh thlacamnak ti caah ka zaangfah ko tinak i rawl ulh tiang ti lo le rawl lo ti lo cu ka si lo ka kal bal lo i na hnih te lawng ka kal caah chim awk um lo i Rawl lo tein Bawipa sinah cuti kan kal cu a si kho lomi um lo a ti. Mi ti kha a tling bak. Cucaah cun cutete cu kan nunnak kan hman hau. Bawipa nih kan kawh ah cun kan i thawh ṭhan i evangelist kan kal ṭhan. Khakha Bawipa nih a ka cawnpiak ṭhan i kanmah tein evangelist kan kal ee, kanmah tein pastor kan kal ee tiah a ka chimter ṭhan. Cucaah cun cu vialte hna cu mahte evangelist si loin mahte pastor si loin atu kan chimmi te kha Pathian pennak dinnak kawl u law ti a si kho lomi thil um la lo. Cucaah cun ka bia ngai ka sin rau law nan hngalh lai. Rian kan pek hna lai ee ti. Keimah nih rian kan pek hna lai. Nan i tlak ning cio rian kan pek hna lai ee tiah Paul nih a chimmi te kha a tling ding si. Asinain nihin ah an duh lo. Anmah te evangelist an kal ee tiah a ka chimter lengmang. Cucu a ka cawnpiak, a ka chimh cangmi si. Cucaah cun kan theih dingmi cu pastor a si lai dingmi hna le evangelist a si lai dingmi vialte hna nih kan hngalh dingmi cu Bawipa nih a kan auh si ahcun Bawipa mithmai bak kawl hau, Bawipa aw bak theih hau, Thiang Thlarau hi hawikom bak si hau. Cuti si lo ahcun Bawipa na kau a rian ṭuantu dingah ti lawng kan ti lai i kan hngal la lo. Bible chung kan chimh hna la kan nunnak nih a ton dingmi hi Jesuh nih a kan cawnpiakmi nunnak a tling dingmi hi kan cawnpiak thiam hna la lo. A konglam tu kan chimh hna lai. Jesuh a rak rat ning kong kan chimh hna lai. AD kong kan chimh hna lai. Thiang Thlarau nih lam a hruai ning, cawnpiak ning a ummi te kha kan chimh lai. Cucaah cucu nunnak si lo. Cucu Thiang Thlarau nih cawnpiakmi nun kan nun ton dingmi tete kha a kan cawnpiak kho lo. Cucaah cu evangelist a ra lai dingmi, pastor si lai dingmi vialte hna zong kan hngalh dingmi cu Bawipa nih a kan kawh au. Bible siang kan kai si cun Bawipa mithmai bak kawl hau. Kan ṭuan hlan hmanh hin Bawipa aw thei sih. Bawipa duhnak hngal ta hmasa usih. Cu hnu ah ṭuan usih. Evangelist kan kal zong cu bantuk kan kal si cu Bawipa sunparnak a lang ding si. Cucaah nihin ni ah mah duh evangelist kan tam tuk, mah duh pastor kan tam tuk ah kan ram a rawk dih cang cu. Bawipa nawl a ngai bak mi hna nih, Bawipa aw theimi hna nih khua pakhat an chim i Kan i thawh i mah te evangelist kan tam tuk i kan va kal i mah duh evangelist hna vawlei cung minung sualnak a karh tuk ruang i biatak kha an duh ti lo i ceunak zong an duh ti lo i muihnak kha thil ṭhalo a tuahmi an tam tuk caah muihnak kha an duh tuk cang. Cu vialte hna sinah khan biatak a chimmi hna kha an kal tikah cu mah duh evangelist a vakmi hna nih thawngṭha an chim tikah cun pakpalawng te a cang. An duh tuk cang. An duh tuk cang. Biatak khan kaltak i biatak lo tu khan duh cang. Cucaah cun nunnak a kal thiam ti lo. Cucaah cun Evangelist kan si zongah, pastor kan si zongah, mi sawsawh te kan si zongah, Bawipa mithmai kawl si lo. Bawipa nih zeidah kan i tlak ning, zeidah a kan siter timi kha kan nunnak hrim hngalh u sih. Kha kebei kan si zongah, kebei kan si zongah kan ṭhutnak hmun tein Bawipa sinah thlacam tuah u sih law, kha Bawipa nih a kan hruai ning tein kha rethei ngakṭah hna bawmhchanhnak ding a si selaw ṭhuthmun bawmh khawh cang cu. Cu nih cun a piah dih, a kal kho lomi ca hmanh ah, a dir khomi ca zongah nihin ni caan ah cun pekchanhnak te hna hi he chet an chim, an rel. Cucaah cun kan nunnak ah san a tlai lo. Kha caah khan kan nunnak caah pekchanhnak kong kan cawnpiak hna maw? Cun nain Bawipa mithmai kawl u sih law, Bawipa Jesuh mithmai cu kawl u sih law, hmu u sih law, zeidah na si ti kha kan hngalhter sih law, kan rianṭuannak thluachuah kan pe sih law, cu thluachuahnak ti kha misifak hrawmh duhnak lungthin a kan pekmi si ahcun cucu kan i tlak ning tein a kal ding si. Asinain atu cu kan i tlak ning si loin kan tuah cu. Kan i tlak ning si lo, kan nunnak nih Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si lomi kha kan ton ti lo caah, kanmah a cawnpiaktu hna nih kan ton ti lo caah, cu kan ton ti lomi kha pekchanhnak te hna kan chim cu. Cucaah pekchanhnak hna cu a niam tuk. Cucaah Bawipa hmuh hi hmuh u sih law, Bawipa nih kan chawn sih law, kan neihmi hi amah ta si kha kan hngalh la cu. Cucaah pek duhnak lungthin zong a kan pek khawh. Asinain atu cu kan pek duhnak hi Jesuh nak ti Jesuh muihmuh Bawipa aw theih duhnak kan thei lo nain khakha cu pekchanhnak a kan cawnpiakmi te kha nan chawmnak paoh khan nan tuahmi paoh khan nan lung um la tiah a kan timi Baibal chung in te kha a tling na lo pin kha a ti duhnak kha Bawipa kan hmuh tikah Bawipa he um ti kal ti kan thiam tikah cucu nang nai tlak ning si tiah a kan sining a kan hngalhter ning te khan cu kan ṭhut kan dir tikah cun kan pekchanhmi thil hna kha Bawipa nih a cohlanmi thil an rak cang i kan chiahnak hmun ah kan lungthin zong um la. Ha, atu cu kan chiahnak ah kan lungthin kan i umter i Jesuh kan lungthin ah chungah um lo cu. Kha ca kan kal thiam ti lo caah hin cucu evangelist a ra lai dingmi le pastor si lai dingmi hna, Bawipa rian ṭuantu lai dingmi vialte hna nih mipi zong nih kan hngalh dingmi a biapi tukmi si. Cu nun te i kan kal si ahcun kan ṭhang thluahmah la. Bawipa sunparnak a lang thluahmah la. Kan lamhnak hmun ah Bawipa sunparnak a tette ṭha an ser la. Cucaah cun cute cun ka peh cang la. Jesuh hi kan hngal ti lo cu atu ah hin kan hngal ti lo. Cucaah cun Bawipa nawl kan ngeih lo caah Jesuh duhnak cu kan hngal kho lo. Jesuh nih a kan ton lai kan hngal kho lo. Cucaah cun Jesuh zong hi a kan cawnpiakmi hi kan hngal kho lo. A si hi ti aa ṭial ning hin Baibal ca a sining aa ṭial ning he a kan cawnpiak cu mu. Ton dingmi si cu ton in nun nih a ton dingmi si. Cucaah cun Jesuh nih timi cu a kan cawnpiak i Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai i Thiang Thlarau nih ka duhnak an cawnpiak hna, an hngalhter hna, an hruai hna lai i tiah a kan ti cu mu. Cucaah nihin ni caan ah cu Thiang Thlarau nih a kan chawn ti lo. Sinatein Bawipa nih a kan hruai, Thiang Thlarau nih a kan umpi kan ti lengmang cu kan nunnak a lang kho ti lo. Cucaah cun kan i palh, kan i hleng dih. Cucaah cun Jesuh zong nih a kan ton kan hngal lo. Jesuh nih a kan chawnh kan hngal lo. Thiang Thlarau nih lam hruai a kan timh kan duh lo. Cucaah cun asinain kan kan cun Bawipa nih a kan umpi. Khrihfabu chung kan kal, Bawipa nih a kan hruai, Bawipa nih a kan hruai ti. Bawipa sunparnak lang lo. Thleidannak khan, miphun thleidannak in khan a rianṭuantu hmanh ah thleidannak kan khat dih. Aw, cuticun kan kal. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa sunparnak a lang kho ti lo. Ngaihchiatnak khan cucaah cun pei coronavirus ka tlunter ti cu a ka chawnh cu. Kha ca khan Bawipa nih nihin ni caan a hrut tukmi pa Bawipa mithmai cu ti kan kawl si ahcun tiah ka timi te kha khakha si ko. Kha caah khan nihin ni caan ah van cuan law Baibal chung i a ummi a kan chimtu cu an tampi ko lai nain Bawipa nih coronavirus a tlunter ruang i Bawipa nih a ka chawnh timi ka hngal rih hna lo. Cucaah a hrut tukmi pa innchungkhar ah Bawipa nih coronavirus ka tlunter ee ti. Cucu a ka chimter cang caah vawleicung pi a cul kho lo. An ṭih tuk, an ṭih tuk. Hihi cul ding hi an ṭih tuk i an tlaih bak. Cucaah cun cucu an hngal kho ti lo. Kha caah khan cun atu i Jesuh kan hngalh khawh lo ning te Thiang Thlarau kan co taktak lo. Jesuh hi lungthin taktak i a zummi kan si lo cun Thiang Thlarau zong hi kan co kho la lo. Zeiruang co khawh lo zong in Thiang Thlarau bawmh khawh hal khawh a si. Cucu Thiang Thlarau hi bawmh na hal lai i an bawmh ko la. Asinain conak ding tiang kha na duh hau. Hi tluk ah ka bawmmi hi maw ka co lai lo. Co bak ka duh. Amah hi um ṭi kal ṭi. Duhnak thiamnak tiang khan lungthin kan pek hau. Cu kan pek lo caah hin Thiang Thlarau kan co lo. Thiang Thlarau nan co, Pentecost nih a tlung cang nan co a kan ti. Asinain kan i hleng kanmah kha. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan chawnh hau. Thiang Thlarau co bak hau. Cucaah cu kan co Thiang Thlarau nih cawnpiak bak hau. Thiang Thlarau nih lamhruai bak hau. Thiang Thlarau nih Jesuh duhnak hngalhter bak hau. Pemhter bak hau. Kha. Cucaah cun atu cu makha ka tonmi te ka peh cang lai. Ha zoh hmanh u law Jesuh nih a ka ton tawnmi hi ka mang hna a ka ton, a ka ton tikah hin minung te hna an ra. A ra i minung a ra i ka hngal lo minung si ko cu mu. A ra i a hmai ka van zoh khin a ka hngalhter cu. A hmai ka zoh khin Jesuh si khi a ka hngalhter cu. Aw Jesuh ka ti. Cuticun kan i tong. Ka khan a ka tonter tawn. Minung na a tonter tawn. Cu tikah cun kan kal i naite i ka van tonmi nizan tihni ka van tonmi te kha chim ka duh. Cucu ka van tonmi cu zeidah si ti si ahcun a hram ai thawknak te mah khakha van chim ka duh i kan kal i Thiang Thlarau nawl te kha ka ngai. Thiang Thlarau nawl te ka ngai i kan kal i ka pa na ka tuahpiakmi hmun te hin coronavirus kongah na lungthin vialte na ka chimh tikah sihmanhsehlaw nihin ni caan hi evangelist cawnpiaktu vialte hna nih an chimmi ka theihmi cu Bawipa na kan dawt tuk, Bawipa na bia chung i tete hi Bawipa na ka chawnh ti si loin Bawipa bia chung na bia chung i tete hi an chim an rel tikah a kan dawt tuk ee a timi hi an si ko hna ee. Sinain na lungthin cucu a si lo ee. Cucaah cun Zovik ah tlawng ding kan si caah hin Zovik i a ummi kan unau hna nih hin kan chawnh hna tikah hin pumh um la lo ah kan ti tik hin hi Zovik khua nih hin na lungthin cu ka pa na lungthin cu an hngal ne la lo maw tiah ka ti tikah cun kha tikah khan ka khuaruahhar ngai. Cun ka ruahmi cu aw ka pa nih maw kan kal lai tlun inn ah hin mi kha van thlah luaimai hna lo cucu a ka chimter hnga timi kha ka ruat. Tlawmpal ah khan Thiang Thlarau nih a ka bawmh colh. Thiang Thlarau nih a ka bawmhmi cu zeidah a si ti si ahcun ka pa nih an tuahpiakmi kha mah kha zoh ko law timi kha a ka ruah a ka ruahter a ka pek. Cu a ka pek tikah cun aw si bang ka pa nih a ka tuahpiakmi ka zoh ko lai ka ti i kan kal. Kan kal i kan tlun inn cu kan van phan i ni naruk ni kan phan. Zan cu an ra i an rak ra hna i hawi leng an rak rat tikah cun thaizing hi an ti Pathian ni si tikah cun thaizing hi thawngṭha chim ding an um lo. Kawl kan unau hna he aa pummi ding kan si caah hin Bawipa bia chim ding na nei maw tiah an rak ka chimh. Ka pa nih a ka tuahpiakmi kha ka ṭhu i ka zoh ko. An i ceih, anmah cu an i ceih i zeidah tuah lai i zeidah ka tuah lai timi kha ka zoh tikah cun i tette khaan ding siseh, Bawipa bia chim ding na nei maw? Thaizing hi kan pum lai tiah an ka ti. Nei bak ka ti hna. Nei bak ka ti hna i ka pa nih a ka tuahpiak cang ka ti. Nei bak ka ti hna i aw kan unau hna zong an um caah holh kan leh lan ti anmah an i ceih. An i ceih i thaizing kha holh let tiang in Kawl holh he Lai holh he cucu ka pa nih a ka tuahpiakmi cu Thiang Thlarau nih a ka chimhmi cu a tlinter. A tlinter i cu hnu ah a ka chimter ṭhanmi cu tha le zaang kan pek hna, rianṭuan khawhnak tha le zaang kan pek hna, rian kan pek hna, kum khat chung thazaang ṭhawnnak kan pek hna. Asinain fe rian nan lak, nanmah duhnak nan hman, asinain ka caah zarh khat zarh hnih hmanh nan hmang siang lo tiah ka chimter ṭhan. Cun Ti le rawl ei khawhnak kan pek hna, rawl ei ding kan pek hna, cu tikah ei ka thawt kan pek hna. Asinain rawl ei lo tein zarhkhat zarhhnih ka caah hin hman nan siang lo ee timi ah ka chimter i cu tikah cun zarh thum kei kha feria ka lak ve. Feria ka lak ve i aw Hihi a ka chimter tik hin ka ti. Kan tlun bak in kawt ve lai e ka ti. Zarh thum ka lak i feria ka lak i dinh caan ka lak i zarh khat hi Bawipa ca ka pek lai i zarh khat kai din lai. Zarh hnih dih cang. Zarh khat cu kanmah a herhbaunak ah kan hman ve lai tiah ka ti i kan rak tlun na khat ni kan rak tlung i na hnih ni ka ot colh. Ka ot colh tikah khan ka ba ngai. Oi dang i ni nga, ni hra, ni sarih, ni 14 ka kal bantuk si ti lo. Ka ba ngai. Ni nga nak cun ka tha di ngai. Mah cun ni ruk ni a ni ruknak ahcun ka ba tuk in leng ka ṭhu i Bawipa nawlngaihnak, Thiang Thlarau bawmh hal i nawlngaihnak i thil a chuakmi kha chim chih ka duh. Cucaah cun Thiang Thlarau hi hawikom si ah a hauhnak te kha chim ka duh caah cuti cu huamsam tein ka ngaihpiak law huamsam tein ka chim lai, sau deuh zong kal ko si law. Cu tikah cun ka tuah i niruk niruk kha ka phak tikah cun naruk zan leng ah ka ṭhu i rawl ulh thlacamnak sikan an ṭialmi te khi ka rel. Ka rel ka relmi cu zinglei nazi pali in thawh ding, thlacam ding ti kha ka hmuh ko. Ah! Zia hihi aw ka tho kho hnga maw tiah a lam maw ka chin hnga? Aw nazi maw ka onhter hnga le ka thawh hnga ka ti. Asinain ka lungthin chuak aw Thiang Thlarau bawmh ka hal lai ti. Thiang Thlarau bawmh ka van hal colh. Thiang Thlarau hi pali ah hin tho seh ti na ka duh cun ka tho law thla ka cam lai ee ka ti. Asinain ka taksa kha a cel lo, ka uai tuk, ka ba tuk i kha tik khan ka taksa na hngalh dih ee. Cucaah cun pali ah tho seh ti na ka duh cun ka tho la thla ka cam lai i pali in paruk kar ah hin Tho seh ti na ka duh ahcun Thiang Thlarau hung ka zaangfah hung ka ṭhang law thla ka cam lai tiah ka ti i ka chim. Ka chim i a zan cu kan ih lai cun thla zong ka cam kho ti lo. A nu nih khan thluachuahnak, pa lungthin hngalhnak te hna kha thluachuah a ka pek. A ka thluachuah a ka pek. Amah lung thlacam kei ka it i ke ti ka lungthin hmanh hin kaa harh tuk. Ka pa ka it cang lai ka ti. Ka it cang lai ti te khi ka chim ka it ko. Ka it i 12, pakhat, pahnih tiang hna in kai ṭhang i mah cun zeihmanh um lo. Asinain cu pin lei ah kaa hngilh i paruk tlin lai minute pakul hrawng aa duh ah khin Thiang Thlarau nih a ka ṭhangh ko. A ka ṭhang i a se a ka hngalhter colh. Thiang Thlarau nih a ka ṭhanghmi kha. Cu tikah a ze kaa lawm tuk ee ka ti. Ka celh na lo tein ka va kal ka tho i mah kha ihnak khaan ah thla ka cam. Cun ka dih cun ka pa ka it ṭhan cang lai ka ti i din te khin fak hmanh ka chim kho lo. Ka ih tikah cun hawi te le mah khan Thiang Thlarau nih ka pa nih a ka chawnh colh. Ka pa nih a ka chimh colh. A ka chimh i ka Thiang Thlarau nih a ka chimh. Zeidah a chim ti si cun kan dawt tuk ee a ka ti. Ka pa nih a ka dawt tuknak kha Thiang Thlarau nih a ka chimh. Ka ti. Thiang Thlarau nawl ti kha ka ngai. Ka ngai i Thiang Thlarau nih a ka chimh colh. Kan dawt tuk ee. Kan zohthla tuk ee a ti cu. Na zawn kan ruah tuk ee a ka ti. Hngakar tenhmi na si ee a ti. Uangthlarmi khi fale kan duhning a ummi hna kan i zohthla, aa dawhmi kan neih ahcun aa dawhnak kan i zohthla bantukin kan zohthla ee a ka ti. Kaa lawm tuk, ka ngaihchia tuk, ka ṭap kho lo. Ṭahnak tha zong ka nei lo, ka mitthli a luan tuk hin a luang. Sinain ṭah diriam tein ṭah ka duh tuk nain ka ṭap kho lo. Ka mitthli a luang thluahmah. Tlawmpal ah a ka cawnpiak ṭhan. A ka cawnpiak ṭhanmi cu a dawtmi a fale hna a si cang. A ka chimtermi cu hi tluk Bawipa nih a kan dawt i tha le zaang tiang a kan pek, ti le rawl tiang a kan pek, ei khawhnak ding khawhnak tiang a kan pek i hi bantuk i Bawipa dawtnak a hngalmi hna nih caan a pe siangmi hna, rawl hi thawtnak ei ka thawtnak tiang a kan pek i cu rawl ei ka thawtnak a kan petu ei lo tein Bawipa mithmai a kawl duhmi hna caan a pe siangmi hna kha cu bantuk i ka sin i a ra i sual ngaihchih in ka sin a ra i ka pa na nawl ka ngai cang la ti i keimah mithmai a ka kawlmi hna cu kai zohthla tukmi hna ka dawt tukmi hna an si tiah kai zohthla tukmi uang tukmi khi hei tuak ko. Aa dawhmi kan neih hna. A fa fale chimh a ngaimi le aa dawhmi, a fimmi kan neih hna. Kan i uangthla tuk hna khi si lo ma? Cu bantuk in kan pa nih hin kaa uangthla tukmi hna an si, kai duh tukmi hna an si tiah a kan ti cu. Cucaah cun nihin ni caan ah cu ka chimmi te cu kan hngalh khua ruah ding si. Khua ruah ding si. Cucaah cun khua ruah tikah hin kan pa lungthin si caah cu kan pa lungthin si cu i lawm ve seh ti kan duh ahcun oh cuticun maw aa lawmh tiah kha amah kan pa lungthin lawmh duh ah kan sualnak vialte ka ngaithiam selaw na nawl ka ngai ve cang la timi lungput caan neihmi te siampiak i amah sin van kal te kha a duh tukmi te kha kan hngalh hau. Cu kan hngalh tikah theih hmasa hau. Cu kan theih tikah kan zuan hnawh tikah kan hngalh. Cucaah cun cu bantuk tein kan pa nih hin a lungthin a kan chim. Cucaah cucu Thiang Thlarau bawmh ka hal tikah a nawl ka ngaih caah a ka chim. Cucaah cun Thiang Thlarau hi hawikom si a hau. Thiang Thlarau kha a kan cawnpiak bawmh kan hal tikah a kan bawmh taktak. Cu kan hmuh khawhnak ding tiang cun kan Thiang Thlarau he hawikomhnak neih hau. Cu tikah a kan bawmhmi cungah a nawl ngaih te kha bawmh kan halmi cung zong a nawl ngaih te kha kan zuan hnawh ve hau. Cu lawnglawng a kan cawnpiak ding si. Cucaah cun a nawl ka ngai bak ve, a ka cawnpiak ve. Cucaah cun cutete cu kan kal i aa bawi kha hawi a nei hoi. Jesuh nih a ka tonnak te. Cucaah cun van ngai rih hmanh u law. Cucu aa bawi kha miriak nei i ka va thlah hna ding ka si. Zingka te khan zingka a nu kha sizung ah ka va thlah. Sizung ah ka va thlah i dialysis kha kal i cucun ka va thlah. Ka rak ṭin i aa bawi hawi le kha va thlah ding an si. Pathum si, va thlah ding si. Ka thlah hlan te ah Bawipa sin thla ka cam. Ka pa na kan umpinak, na kan hngalhter, na kan hmuhter ti hin kan i lawm tuk. Kei le ka innchungkhar kan diremnak ka chimh tawnmi te ka chim. Kan i lawm tuk, na kan chawnh tik hin kan i lawm tuk, kan diriam tuk, Thiang Thlarau na kan cawnpiak, na kan hngalhter tik hin, na kan chimh tik hin kan i lawm tuk. Kaa lawm tuk hringhran ah kei le ka innchungkhar cu nangmah lo in kan si kho hrim lo ee. Kan i lawmhnak nangmah na si, kan ṭhawnnak nangmah na si, kan nunnak na si, kan thazaang na si, kan zeizong vialte na si ko ee tiah lawmhnak bia ka chim. Ka chim dih in ka va thlah hna, ka va thlah hna i ka rak ṭin pah ah khuaruahhar sining cu ka khuaruahhar tuk i Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak ṭhan tikah a ka chimh caah khan cute cu Thiang Thlarau hi hawikom bak si hau ti te kha chim ka duhmi si. Cucu ka rak ṭin ciammam i hawinak ti le ka rak ṭin i cho cho kai lai ah khin si kan inn pawng khi si i cucun ka phak hlan bak hin tarnu mizei lei dah si lai ti si ahcun Eliteria lei man si hnga Samaria lei dah an si hnga ka thei lo. Cucu bek khat in thil a rak phurh i cho ah cho kai lai khi si. Kei kha ka rak ra i a hlat deuhpi khin. Cucu aho nih theihmi zong si lo. Cu tikah cun a ka dirter ko. A ka dirter. Ka phak hlan pin a kut a ka piah i dir a ka ti ko. A ka dirter i mah khakha kum 80 in kum 90 kar khi si la. Cu bak cu a ra i ka hmailei a hmailei bak cun a kau i ṭhu kut balei yu ah ka ti ko. Cu tikah cun a rak lut i ah ka ti. Kai lawm ngai ko. Retheimi hna phurh kha kaa lawm ngai ko. Ka khuaruahhar kaa lawm tuk. Sinain a thil kha ka van cawih i motor chungah a luh bu khan ka van ṭhumh i a rit ngai. Cucu a hmailei ka chiahpiak a ṭhu ko. Kut balei yu ah ka ti. Mah ka khan maw ka ti ko. Mirang holh cu a ka chim. Hmailei ka sawhpiak i aw thank you Jesus ka hei ti ve ko. Kaa lawm tuk i thank you Jesus ka ti kai lawm tuk i ka mawngh ko. Ka mawngh i kan kal cho kan kai i ka han ka ṭum cang la ti. Kut balei yu ka ti. Na umnak kan chiah la ka ti zong ah a duh ti lo. Ka kut balei yu ah ka ti i a ṭum ko. A ṭum i ka hngal lo. Kaa lawm tuk ko. Kaa lawm tuk nain ka hngal lo. Ka hngalh lo caah ka ṭin i ka ṭin pa inn ka phak lai ah Thiang Thlarau nih a chimh cang. Jesuh na motor chungah lut kha tiah a ka chimh cu a ka chimh cu Thiang Thlarau hi hawikom si a herhnak ka hngal bak lo ka khuaruah a har tuk. Jesuh na motor chungah lut kha na hram ah ṭhu kha ti cu a chimh cu mu. Ka ca khan Jesuh ti si kha a hung ṭhut kha tarnu ah ka ruah cu asinain minung in ra tawn cu mu. Voikhat cu minung in a ka ton nain a mit a hmai ka zoh hnu lawngah a ka hngalhter cu ka lung ah ka fimter i Jesuh si kha ka hngalhter. Atu zong cu tarnu kum 80 kum 90 kar a si tiin ka sinah ṭhu ka timi kha ka khuaruahhar tuk ko, ka ruat lengmang ko, kaa lawm ko. Sinain Thiang Thlarau nih a vun ka chimh. Jesuh nan ṭhutpi kha ti cu mu kuat balei yu ti cu mu mah te khan a tuah. A ti caah khan Thiang Thlarau he hawikom a herhnak Thiang Thlarau he hawikom si ahcun kan hngalh khawh lomi kha a kan chimh dingmi ka si. Kan cawnpiak hna la ti Jesuh nih a kan chimh bantuk ti khan a tling ding si. Kan nunnak a tling ding si. Kha caah khan kuat balei yu dawt tukmi chungkhar nan si tiah a. a ka timi kha vialte kha a hung tling. A hung tlin tikah khan cu Thiang Thlarau nih a ka chimh tikah cun cucu motor chungah khan Jesuh na sin a ṭhu kha a ti tikah lawmhnak ka khat. Aw a si kaa lawm tuk, kaa lawm tuk hringhran. Kaa lawm tuk. Cucaah cun chim ka duhmi cu ka u ka nau vialte hna sin hna seh, hi a theimi vialte hna sin hna seh, kan nunnak ning hin Thiang Thlarau co hau. Thiang Thlarau co tik hin amah hi hawikom si duh hau. Cuti kan kal si ahcun kan theih bal lomi, nan hngalh bal lomi thil hna kha kan chimh hna lai ti. Cucaah cun ka hngalh khawh lomi, ka ruah khawh lomi kha Thiang Thlarau nih a chimh ṭhan caah Jesuh ka motor chungah a luhmi hmanh kha a ka chimh ṭhan tikah hin cucaah cun Thiang Thlarau hi hawikom bak kan si hau timi te kha cucu ka tonmi ka hngalhmi te kha khakha tette zong kha ka khan. Cucaah cun nihin ni caan ah a zultu hna zong kha khakha chim ka duh. Luka chung 24 a donghnak ah chim ka duh ṭhanmi cu minung pahnih sinah thawhṭhan hnuah Jesuh a thawhṭhan hnu nithum hnuah an timi cu Jerusalem lei lam i an kal tikah pahnih cu lam an kalnak khan an i ceih lengmang. Jesuh kong sining vialte kha an i ceih. An i ceih tikah cun Jesuh nih a hei fuh hna. A ti. A hei fuh hna, a hei naih hna tikah an sinah kal ve. Zei kong hen nan ceih ti? Jesuh si an hngal ve ti lo. An hngal ve ti lo i cu tikah cun a sining kong khan chim tikah cun ah profet hna nih an chimmi zumh hi nan vai harh hringhran dah, an chimmi vialte hna hi zumh nan vai harh hringhran dah ti i an hei kal ko i ka hei chim duhmi cu kha zultu pahnih hna zong kha mi pahnih hna zong nih khan an hngal lo. An hngalh lo tikah khan an kal an kal i Jesuh kha a hei kalpi tikah kan sinah tlung ve ko an ti tikah khan Jesuh nih khan an sinah tlung. Cu tikah cabuai cung an ṭhut tikah changreu, thlacam changreu a phawt hna tikah khan Jesuh nih a hngalhter hna. Cucaah cun a hngalhter hna i aw a si lai a lo ṭhan tikah khan Jesuh mah kha zei kan ti la a si lai ee a kan chimh vialte kha kha khan pei seh kan chungah mei bantuk pei al kha tiah an i ceih. An i ceih. Cucaah cun Jesuh nih khan a va ton hna, a va fuh ko hna nain an hngal ve lo. Cucaah kei zong ka hngal ve lo. Kum 80 le kum 90 kar nu, ramdang nu si tiah ka ruah ve nain Thiang Thlarau nih a chimh ve. Cucaah cun Mary zong kha a thawh ṭhan hnu zong ah khan mah kha si. Mary Magdalene zong kha kal tikah a ṭap ko. Ṭap i Vanmi nih a hei ti caah vanmi kha Jesuh ruak lulei le kelei a um i zian na ṭah len ko ti te caah ka Bawipa cuticun sining si a ti i asinain kha khan Jesuh a hnulei um. A hnulei um i a van ṭah len lio ah khan a van hal hna tikah Jesuh nih khan a van chawnh tikah a van i her i Mary nih a hngal ve lo. A hngal ve lo i cu tikah cun Jesuh nih a van chawnh i a van hngalh tikah cun Mary ka tlai peng hlah van ti tikah cun Mary nih a hngalh ko. A hngalh ka tlai peng hlah law tiah a ti. Asinain a timi cu kha hihi va chim hlah. Zultu hna kha va chim hna law tiah ti chim ding bia kha pek. Cucaah cun nihin ni caan ah chim ka duhmi cu Jesuh van i a kai hlan ah khan Jesuh nih khan a hngalhter lila hna. A zultu hna si hna seh, a dangdang zong si hna seh, khakha a hngalhter ṭhan hna. Jesuh nih a hngalhter ta hna, a ton hna tikah a hngalhter ta hna. Cucaah cun nihin ni ah cun cung ah kai lai, Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai, Thiang Thlarau nih lam an hruaiter hna lai, an hngalhter hna lai, tiah a ti caah cu Thiang Thlarau nih cun a kan chimh hau cang. Jesuh kong kha a kan chimh hau cang. Jesuh kong kha a kan cawnpiak hau. Jesuh nih a kan ton ning, Jesuh nih a zungzal in va philh hlah kan umpi hna caan dongh tiang a ti. Asinain a kan umpi, a kan ton ko, a kan auh, a kan chimh. Asinain kan hngal lo, kan hngal lo. Cucaah cun Thiang Thlarau he hawikomh hau. Thiang Thlarau he hawikomh. Amah nih a kai hlan cun amah nih a hngalhter hna. An mit auter hna, khua theihter hna, a hngalhter hna. Cucaah nihin ni caan cun Thiang Thlarau nih chimh hau, Thiang Thlarau nih cawnpiak hau, Thiang Thlarau nih lamhruai ding si. Cu bantuk tein kan kal hau. Cucaah cun cucu cuti kan kal lo si ahcun kan kal thiam la lo. Norway ram ah kan kal thiam la lo. Vawlei cung ram kip Bawipa nih a kan thlahnak hin kan kal thiam la lo. Zei ruang dah kan kal thiam la lo ti si ahcun cu Bawipa bia hi a tlinnak ding, kan nunnak a tlinnak ding Bawipa bia Jesuh nih a chimmi hi kan kawl lo, hmuh kan duh lo. Hi Baibal hi a kong kan chim. Hehchet cawnpiaktu an va a kong chim. Zarh khat khat a kan chim, a kong kan chim. Kan nunnak tonnak ding tette in chim ti lo, an khang ti lo. Jesuh nih kannih cu kan hngalhmi hi kan chim i kan hmuhmi tette kan khaan timi Jesuh nih a kan tonnak, a kan chimnak, a kan cawnpiakmi hi kan hngalhmi hna kha tette khaan i kan hmuhmi hna kha chim ding si. Cucaah cun cu vialte hna cu asinatein cu bantuk i a tongmi hna nih kan chim tik hin an cohlang lo cu. Jesuh nih asinain e kannih cu kan hngalhmi kha tette kan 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 hmuhmi kan chim asinain cohlan nan duh lo e ti cu. Cucu biatak atu hi a phan cuahmah phan cuahmah. Cucaah cun nun i kan ton dingmi a tongmi hna nih kan chim nain an cohlang ti lo. Cucaah cun cu kan cohlan lo si cu kan rawk thluahmah ko, kan rawk thluahmah ko. Khrihfabu vialte a rawk cuahmah ko. Anmah cu hlan san ah an i lawm, an kut an bengh asinain an hngalh lomi um. An hngalh lomi kha a hrut tukmi pa innchungkhar sinah a chim cu, a chim cu. Hi Khrihfabu ah Bawipa sunparnak an langhter khawh lonak vialte, Bawipa tette an si khawh lonak vialte, Hi vialte hi kan phaknak ram kip ah Bawipa sunparnak an pek khawh lonak vialte hi a hrampi a ka chimh cu. Siratein kan chim nain an cohlang lo cu. Cucaah cun mifim mithiam hna nih hin an hngalh khawh lomi hi a hrut tukmi cathiam lo hna sinah na langhter i a timi bia hna kha a tling cu, a tling cu. Atu hi a tling cuahmah cu. Biatak a chimmi kha an ngai duh ti lo i Mah a duhning Jesuh a kong a chim thiam deuhmi kha a sining hoi a AD kong le a pungsan i a chim thiam deuhmi kha ngaih in duh tuk cang hna cu. Cucaah cun nihin ni caan ah ka u ka nau hna le hi vialte a theimi vialte hna caah cah kan duh tukmi hna cu Hi Baibal chung hi kan kal tikah hin hi kan ton dingmi si caah hin hi ton duhnak lungthin, hmuh duhnak lungthin kan neih lo si ahcun hihi cawnpiaktu hna nih chet phaisa in a kan cawnpiak la. Heh chet tiah an i zuam la. Bawipa nih hitin a duh ti anmah le an pemh ning cio kha an chim cang la. Cucaah cun Bawipa nih a ka chawnh i a ka ton i hitihin si ee. Hihi kanmah hrimhrim kan kal hau timi hi kan chim kho ti lo. Cucaah cun a hrampi khan rak palh tuk cang. Kha ca kan hngalh dingmi cu Khrihfabu a rawk cuahmah. Asinain a rawk ti an hngal lo cu. Lawmhnak um lo, hnangamnak um lo, daihnak um lo, Bawipa sunparnak a lang ti lo cu. Kha ca kan miphun thleidannak khat cu khua le peng le tlang kan um lo an ti na an um dih, an um dih. Khrihfabu rianṭuan te hna hi anmah nih phung le lam te hna an siam som an siam chom cu. Khi phung le lam kha anmah nan siam i makha a zulh an thiam. A chim an thiam sawhsawhmi khi si cu. Bawipa nawlngeihnak, Bawipa mithmai hmuh in, Bawipa nih chim ning, Bawipa nih hruai ning in kha vialte hna kan duh ti lo cu. Cucaah cun phung le lampi lawng kha an, an siam i kan zulh hna cu. Cucaah cun kan theih lo tukmi cu Khrihfabu chung te hna an i thawh i he chet phaisa he chet a kan kholh cu mu tuk le vo kha kan tuah a kan khawmh cu mu kha vialte hna kha cazin an chuah cu anih tho rih lo annih chung tho rih lo an tho rih lo tiah he an phawt cu mu kha bang hna kan theih lo tuk ning cu kan luat khawh lo tuk ning kha bantuk minung hna nih Bawipa rian kan ṭuan cu Khrihfa upa kan cang cu pastor kan cang cu hi caan kan rawk tuk cu kha zawn te hmanh pakhat te ka langhter lai. I cucu a theimi nih nun a duhmi hna nih nung ve hna sehlaw zoh hmanh u. Kha atu ah hin phung le lam an suai cu mu, aa thawh le buar an suai cu mu. Thawh le buar hmanh hi suai hmanh hau lo cu. Bawipa zoh in Bawipa nih minung lungthin rianṭuan nih aa aa an ti dingmi khi si ko cu. Kannih cu cazin kan chuah cu mu. Cazin kan chuah hmanh ah khan min langhter ding si lo cu. Zeidah an tuah lai? Kha min ṭial hau lo. Aw kha hihi an tho kho lo si. Aw Khrihfa bu chung i zeidah a dam lomi tete an um maw? Kha a re theimi an um maw? Harsatnak innchungkhar ah an u an nau hna an lungretheihnak um maw? Phaisa hi an har tuk lai maw? An fawsik ring vialte hna, an inn man siseh, motor man te hna hi hi vialte hna van liam hnu ah hin zeidah an khuasak si? Hi bantuk ah Khrihfabu lei i an thawhbur te hna he hin a van i komh tikah an lungre thei tuk maw? Bawipa ti kho lo hna nih um maw? Kha bantuk te hna kha ruat kho lo i an um sual hnga maw tiin Kha cu bantuk a tho kho lomi tete hna kha langhpiak si ti loin va kal i kha zeitindah kan bawmh lai? Khrihfabu te hna cun hi thawhbur kan tuahmi hna cu kan tuah sawhsawhmi si. Cucaah cun hihi nan lungre theihter hlah u. Nan herh nan baumi nanmah ca khan tuah hmasa u. Kha tiah he cat thazaang va pe i thla va campiak ding tu kha a simi kha kannih cu piangpiang tu in e tho rih lo tho rih lo ti an celh lo tuk. An u an nau hna harsa ding bawmh ding tam tuk mi lak le an inn leiba le ṭukṭak he van i ruah tikah an lungre thei Bawipa an ti kho lo pumh hmanh an lung a tho ti lo. Kha te a ṭhan a lo tein an mit an min ah ka tho rih lo timi an van hmuh tikah lungretheih bu tein an pek tikah Bawipa sunparnak a lang kho lo. Cucaah cu zawn te hmanh ahcun hi bang te hna cu Khrihfabu chung te hna na lungre theihter hlah va ti hna seh thla cam piak u sih. Cu ti kan tuah hna ahcun ni nikhat cu an lungthin Bawipa nih a thlen lai. Cucaah cun tuk hmanh hau lo cu. Bawipa nih pekmi cu Bawipa nih a kan pek ning tein pek siannak zong kha kan lung aa thlen taktak ahcun a um cu. Cucaah cu chunglei thlen hau. Chunglei thlennak khan cucaah cun pei rawl ulh thlacamnak ti hin ti lo le rawl lawng ka chung hi Bawipa ka sualnak vialte ka kholhpiak. Ka ngaithiam, nangmah nawl ka ngai cang lai. Ka chung hi ka kholhpiak law, naa lawmhmi le lawmh lomi tiang ka hngalhter. Ti tiang sual ngaihchih zong kal a herhnak cu, ti lo le rawl lo te hna zong cun kan kal cu a hauhnak si cu. Cu bantuk in pei kan kal khawh lo caah nihin ah Khrihfabu ah pastor te aa lawmmi tete an um ko. Asinain zei ruang dah an ṭhen khawh lo, kan dam khawh lo, member kan dam khawh lo ti si ahcun cu bantuk i thil Phung le lam kan suaimi te kha a tam tuk. A kan nenhmi zong an thei lo. Bawipa sinin hruaitu hna, pastor hna nih lawmhnak sawh lawng in Bawipa aw an thei ti lo. Bawipa aw kan theih si ahcun Khrihfa upa tiang hmanh khan kanmah miphun thleidannak i i thim si ti loin pastor hmanh kha rianṭuantu dingah Pathian ca rianṭuantu dingah cun Bawipa mithmai kawl in i thim selaw cuti kan kal a si ahcun Bawipa sunparnak a lang ding si. Asinain khua le peng le tlang te hna in kan i thim. Kuak zu khaini te hna, beer te hna a phunkip in anih khi a chim thiam, a rel thiam tiin kan i thim caah nihin ni caan kan ram a ro cuahmah cang. Khrihfabu a rawk cuahmah cang. Nunnak kan nei ti lo. Kan thi cuahmah cang. Atu kan kal ning hi kan thi cuahmah cang cu thihnak lam si. Cucaah cun nunnak lam cu an duh ti lo caah hi vialte hna hi Khrihfabu tiang he a hramthawk tein kan nunnak minung Khrihfa zumtu kan sinak a hram ai thawknak kan ṭhennak ding cutete i kan kal lo a si ahcun sullam pakhat hmanh a neih lo zia Pa Pathian kan neihnak Jesuh Khrih Siangpahrang kan neihnak kan hngal kho ti lo. Thiang Thlarau bawmtu ṭhawng kan neihnak zeihmanh kan hngal kho lo, kan nunnak a lang kho ti lo. Kha ca kha mi zong nih hmu kho ti lo. Kha ca khan nunnak cu Thiang Thlarau kan co tak si ahcun a co takmi hna cu a ṭhang hrim ko la. Cucaah nihin ni ah kan ṭhang ti lo cu. Kan ṭhenmi hi duhning a ṭhangmi hi hi cu ka chim cangmi kha cu bawmh kan hal tik hin a nawl kan ngai ti lo. Kha kan co taktak lo caah a si. Co taktak tiang nih kha kan duh hau. Thiang Thlarau kan co lo. Thiang Thlarau lamhruainak kan duh lo cu ahohmanh cawnpiaktu kan nei lo. Jesuh nih ka duhnak Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna, lam an hruai hna la ti caah cucu Thiang Thlarau he umti kalti kan duh lo cu ahohmanh nih kan cawnpiak kho la lo. Cawnpiaktu ahohmanh um la lo. Minung cawnpiak te hna cu sullam nei lo cu. Kha caah khan khatete khan kan kal khawhnak dingah khan ku ka nau vialte nan nih si hna seh Jesuh duhnak kan hngalh khawhnak ding kan ton khawhnak ding Thiang Thlarau in cawnpiak kan herh tuknak tete atu kan tonmi coronavirus vialte hna chung zong hin Thiang Thlarau nih a kan chawnh tikah kan di a riam tuk cu. Cucaah cun zuat lei si hna seh, a hmun kip in si hna seh, thil cawk dih u law an ti, u le nau si hna seh, kha mi dang vialte hna zawnruahnak lungthin hmanh an nei kho ti lo cu. Zei ruang dah an neih khawh lo ti cu thil an cawk hmanh ah khan hawi zawn an ruat kho ti lo cu. Anih hi a caw ve kho la lo timi lungthin an nei ti lo cu. Kha tiang khan Bawipa nih a kan cawm la timi lungthin kan nei kho ti lo cu. Kha kha ca khan zei ruang dah kha zumhnak tiang zong kan neih khawh ti lo ti si cu a hramthawk te khin kan rak i palh cang caah atu cu kan i palh cangmi vialte ka chimnak kha a hram tein kan i thawk ṭhan hau. A hram tein kan i thawk hi ti kan kai ṭhan hau. Cu ti kan kal lo cun coronavirus hi dih hmanh cu law zeidah a ra rih lai? Cu harnak pi a lang taktakmi miphun pi sin i a lang dingmi lawng si loin Cu vialte hna si loin nihin ni kan nunnak zoh ah hin hi thinphan dai lo cu hi vialte hna hi kan ton thluahmah dingmi cucaah cun Thiang Thlarau nih umpi hau. Kan phaknak ram kip ah Bawipa nih a kan thlahmi kan hngal ti lo cu. Zei ruang dah kan hngal lo? Bawipa Jesuh mithmai kan kawl lo caah kan hngal lo cu. Kei zong ka rak hngal lo cu. Ka kawl hnu ah ka chimh thluahmah mi si cu. Kha caah Bawipa nih a kan thlahnak sullam tiang kha a rian tiang a peknak cu. Kha te khan si ca khan nihin ni caan ah ka nau vialte hna zong Bawipa mithmai kan kawl bak hau, kan hmuh bak hau, kan hmuh in lam a kan hruai lai. Zeidah na si ti kha a kan hngalhter lai caah khan cu kan hngalh tik si ahcun lawmhnak he kan khat la. Na ṭhut na dirnak siseh, Bawipa sunparnak a langhnak ding le a tette na sinak ding kha na nunnak nai kalpi chih lai. Cucaah cun Bawipa sunparnak hi a lang thluahmah ko la cu. Cucaah cun pei cu tete na ṭhut si ahcun Khrihfa upa na ṭuan lo zongah, pastor na si lo zongah, rian zei bantuk na ṭuan lo hmanh ah cuti na kal si cun na rianṭuannak siseh, na ṭhut na dirnak siseh, ni ni khat cu atu ka chimmi hoih in a hram kan ot ṭhan i kan kal rih si a si ahcun Bawipa mithmai zoh in Bawipa aw theih duh le Thiang Thlarau hawikom si cawnpiak duhnak hi kan kal si a si ahcun cucu Bawipa nih thil tuah la cu thluahmah in zoh te hmanh u. Bawipa nih thawngṭha chim caan zong a kan pek ti la cu. Zeidah an pek lai? Na rianṭuannak ah thil pakhat khat tong te law cu tikah cun nangmah hmang in Bawipa nih thil tuah ti la cu. Cun kha pakhat cu ṭihnung deuhmi in ka van chim la. Tilet tho seh, thlichia hrang seh, mei alh ra seh, harnak nganpi tlung seh, kha chungah Bawipa nih kan khamh hna la ti cu kha an khamh selaw nangmah pilawng kha minung thong hra chungah khan nangmah pilawng hna in nganh selaw in khamh selaw thawngṭha chimnak caan ṭha na nei cu zeidah na nei? Zei ruang dah na luat? Cung Pathian, Pa Pathian ka nei, Jesuh Siangpahrang ka nei, Thiang Thlarau bawmtu ṭhawng ka nei. Cu nih cun a ka khamh. Thawngṭha chimnak cucu a tawifiannak te ka chimmi cu cu a karlak vialte ahcun caan ṭha a kan pek la cu cu pei a sunparnak ding amah lei an kir ṭhannak ding Norway rampi siangpahrang hna an kir ṭhannak ding kei cu ka zoh ko tu hi Bawipa nih Norway ram ah zeidah tuah ti lai i mi thakhat cu cice pin tuah ti lai i Bawipa bia ka chim ti la cu an kaltak cuahmah cu thing lak le lung lak ah Bawipa nih khuaruahhar in rumnak pi tiang pek hna i an kaltak cuahmah cang cu. Cucu ka chim te hna la cu an pi an pu hna thluachuah cu Bible caan rel khuaruahhar in Bawipa sunparnak an rak peknak ruangah sunparnak tefa hna thluachuah pekmi hna an ei cuahmah lio an tlau tak cu hi tu hi an tlau cuahmah. Cucaah cun tefa nan nei ti la lo timi chim ding zongah pek cang. Cucaah cun kan umnak ram cio ah Bawipa sunparnak a langhnak ding he kha a huat hap in kan chimh dih cang hna. Cucaah cun mah vial cu siseh law hi bia kan theih tikah hin kal duhnak kei cu hiti ka chim tik hin nan kal duhnak ding te khi a lam te an siampiaktu hna ka si caah hin harnak kan ton a siseh, ngaihchiatnak kan ton seh, lawmhnak kan ton seh, Bawipa sinah lawmhnak chim, Bawipa bia te rel, lungthin mah lungtho te rel i Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi te hmuh duh le hngalh duh, Pathian pennak chungah luh khawhnak ding luh kha kan lut kan ti. Cu Pathian pennak chung luhnak te hna cu khi khuaruahhar tuk hin a ka hmuhter cu a luh ning sullam zong kha ka chimh dih ve cu. Kha ca khan rawl thlacamnak a si kho lomi a rak si khawh ning hi khuaruahhar pi si cu. Cucaah cun Pathian pennak cu chunglei ah um ee ti cu Jesuh nih. Cucaah cun chunglei nun zeitindah kal timi tiang kha hngalh a hauh caah khan cucu kan hngalh khawh lo caah nihin ni caan hin kan rawk thluahmah i kan lungre thei, harnak kan ton ah kan celh lo, a phunphun kan um. Bawipa bochannak ding ah kan bochan kho lo. Cucaah cun Thiang Thlarau hi hawikom kan si si ahcun Thiang Thlarau nih ruahchannak a phunphun bochan khawhnak tiang kha a kan bawmh ding vialte si caah khan hi vialte hi ko ka nau hna sinah siseh, hi a theimi vialte hna nih, hi a ngaimi vialte hna nih a hram tein kan i dawmh hau. Evangelist cawnpiaktu hna, pastor hna, rian a ṭuan ding vialte hna kan hngalh dingmi cu zudinnak a cheu tette in khal bangmi cu zudinnak Bawipa nih a auh hna le Bible siang kai cu kha Bawipa an thei ti lo. Mah khakha cu khakha si kha ca khan zudinnak a kan auh si ahcun Bawipa rian ka ṭuan la kan ti cun Baibal siang kai ding si ko. Asinain kan kai Bawipa mithmai bak kan kawl hau. Bawipa bak hmuh hau. Bawipa aw theih hau. Thiang Thlarau i umpi kalpi kan thiam hmasa hau. Cucaah cun a ka chimhmi a donghnak a tawphih ka duhmi cu cu bantuk i Bawipa rian a ṭuanmi hna cu keimah he umti kalti a thiam lomi hna le Thiang Thlarau he hawikom a duh lomi, Thiang Thlarau he hawikom a thiam lomi hna cu an ṭuan kho la lo. An ṭuan kho la lo a ti cu. Kaa lawmhmi si lo a ti cu. Cucu ka hmuh ko, ka hmuh ko. Zeidah ka hmuh ti si ahcun atu cu bantuk in a kal duhmi an si lo cu mu Bawipa rian ṭuanmi hi a kal thiammi si lo cu mu an kal i zeihmanh an hngal thiam lo. Bawipa Thiang Thlarau he um timi a kal timi hna cu kan kal pah hin Thiang Thlarau he kan kal ti kan i chawn peng ko cu. Kan kal peng ko cu kan ṭhu Bawipa nih a tuah dingmi tete kan zoh kha. Cuticun zeidah tuah ding kha kan chim. Cu tete in cu bantuk hna lawng nan ṭuan khawh. Atu cu zoh hmanh u hi an i thawh i Bawipa rian ṭuanmi hna Bawipa he um ti kal ti a thiam lomi hna Thiang Thlarau he hawikomhnak a nei lomi hna nih an ṭuanmi cu zoh hmanh u. Hi tluk i kan re a theihmi zei ah na kan rel lo. Hruaitu nawl nan ngai lo. Upa hna rianṭuannak nawl nan ngai lo an ti cu an re thei cu kha. Kha caah khan cucu kan ton awk si tiah cawnpiaktu hna nih an chimh hna cu Bawipa nawl zong ngai lomi, Bawipa aw zong a thei lomi kha evangelist an ra i maw nan ra theihnak Bawipa nih hngalh ko ti hna an ti hna cu. Kha caah khan a thimi kha An thi cuahmah ko. An lam zulhmi a ṭha lomi kha a ṭha ko, ṭha ko, nan ṭha ko an ti hna tikah hin an thi cuahmah cu. Cucaah cun ngaihchia tuk si caah hi vialte hna ko ka nau vialte hna le a theimi vialte hna nih hi bantuk hmailei kan kalnak ding kan nunnak ding ca hin nunzia kan thiamnak ding ca te hin lam kan onhpiakmi si hna caah hin hi te zong hi Thiang Thlarau sawm bu tein hi zong hi kan ngeih i Thiang Thlarau bawmh hal bu tein hi nun lei ah kan kal khawhnak ding ah hin Bawipa Thiang Thlarau nih kan zaangfah cio ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. A ngaimi vialte hna, a theimi vialte hna nih hi thluachuahnak hi khuaruahhar in nan ṭhut nan dirnak cio ah Bawipa sunparnak a langhtertu le a tette ṭha nan si khawhnak ding ca hin Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Amen.